Kätte on jõudnud 19. aprill ja oleme teel Haapsalu poole. Lähme vaatame Kiltsi lennuväljal, mida endast kujutab Street Race'i avalaks. Seekord on Renault annud meile Clio RS-i ja tegemist on väga sobiliku autoga, millega minna vaatama kiirendusvõistlust. Mujal maailmas on Clio RS ja Megane RS väga populaarsed ja nendega sõidetakse ka ringrada. Nende jaoks on ka eraldi kapp olemas, umbes analoogne nagu meil on BMW oma. Muidugi on ka Renault spordimudelitega sõidetud erinevatel kruusateedel ja ka samuti ringrajas on ju vormelid Renault mootoritega. Meie tulevikulootused Sten Pentus ja Kevin Korjuski sõitsid Renault mootoritel põhinevate vormelitega. Ja kui vaatame eelmise aasta vormel 1 tulemusi, oli Red Bulli meeskondki väga edukas. Küll jah, see aasta nad nii edukad ei ole, aga see näitab ka seda, et ei ole ainult mehes kinni. Tavaliselt on nende sportautodega tänaval suhteliselt ebamugav sõita. Need on liiga jäigad, need raputavad ja üldiselt väsib kiirelt ära nende roolis ja ei taha nagu pikalt sõita. Selle auto puhul ma olen natukene üllatunud. Küll jah, ma kuulen siin tuulemüra, aga see mind väga ei häiri. Ja see vedrustus on paraja jäikusega. No nii, jõudsime Haapsalu kohale. Kohe varsti jõuame järjekorda, vaatame siis palju rahvast on. Ja sätime mõne koha ja räägime ka väljast ära. Näitame, kui vinge aparaat meil täna on. Saaba paistab, jõudsime ummikusse. Sisenemine rajale läks meil valutult. Autosid on küll jube palju ja ossarraks. Järjekord starti, on meeletu. Nii pikka järjekorda ma pole pikka aega näinud. Aga lähme vaatame, mis seal starti pool on. Mosse kastikas mingi valu velgede käe. Tehniline kontroll tehti ära. Kuna auto on uus, siis küsiti, et millega tegemist. Kapoti all on siin 1,6 liitrine Nissani turbomootor. Sellel on 147 kW ja 240 Newtonit. 0-100 ütleb tehased 6,8 sekundit. Paraku pean ma kurvastama siin puhtaverelisi Renault spordifänne. Sellel autol on nüüdseks ainult EDC nimelist kandev topeltsiduriga automaatkast ja manuaali enam ei ole. Kuigi ma võin öelda, et see kast toimetab väga kiirelt. Kui lülitada sisse reisasend, on käiguvahetuskiirus 180 millisekundit. Keskelt läbi 1 sekund on tavainimese reaktsiooni aeg. Tulime natukene vaiksemasse kohta, nagu on kuulda, seal selja taga toimub möllu täie raha eest. Aga räägiks selle auto välimusest. Tavamudelil on päevasõidu tuled siin, aga sellel RS-il on need toodud siia alla. Samuti on ka see stangejoon siin natukene teissugune. Aga minu arvates on see väga ideaalne lahendus. Kuna Renault spordimudelid on meie tingimustes ikkagi sellised, et inimesed väga ei vaata sinna poole, ja ma võiks pidada isegi seda äkki hundiks lambanahas.
Need suured mustad 18 tollised veljed koos punaste pidurisupportitega viitavad sellele, et sellel autol on kappvarustus. Kahjuks siin ma pean jälle kurvastama puhtaverelisi fänne, et enam ei tule kappvarustusega kaasa uhkeid komposiitmaterjalist istmeid. Renault arves, et oma sportmudelitele võiks lisada ka natukene praktilisust ja nüüdseks on seda autot võimalik saada ainult viie ukselisena. Ega siin tagaosaski pole midagi suurt edevat. Alumine difuusor, tagatiib ja RS kiri ongi kõik. Siin luugi all on 300 liitrit pagasimahtu ja see on ka üks suuremaid selles klassis. Kui need seljatoed alla lasta, tuleb üle 1100 liitri. Vaatame ka tagaistme üle. Istun siin ilusti, pealakke, õrnalt võibolla õõrub, aga ei äiri. Jalgu saan ka piisavalt liigutada. See iste on minu järgi paigas ja endiselt olen 1,82 m pikk. Need uksepolstrid ja kõik on plastmass. Ja mis siis? Selle auto puhul see ei ole määrav. Määravaks on siin mootor ja juhitavus. Eesistmel on seis natukene parem. Ja toetavad istmed, natukene vähem nihukest plastmassi, pehmemad pinnad ja ongi kõik. Aga see ei ole väga oluline, sest see auto on kiireks sõitmiseks mõeldud või mõne ringraja läbimiseks. See ekraan siin on tõeline mängukonsooli pärusmaa. Siit tuleb lahti RS monitor. Päris edev on ju. Ja siit tagant leiab igasuguseid asju. Näiteks, mis seisus on praegu meil parameetrid. Ja siit võib igasuguseid muid asju leida. Kõige huvitavam lahendus, mis ma siit leidsin, on see, et siit saab mälupulga peale maha joonistada GPS-i järgi raja või ringraja, kus peal sa sõidad. Ja siis peale seda saad oma aegu mõõta, kui kiiresti sõitsid. Kui lõpus selle mälupulga võtad viid arvutisse, saad kõik kogu selle staffi üles laadida kuskile pilve peale, oma kommuuni ja üle maailma teised RS-i omanikud näevad, kui kiire sa oled. Samuti on ka siin tegelikult hea lahendus selles suhtes, et kui näiteks autol ringrajal ostetakse neid 10 tükki, siis siit on ilusti näha, kui kaua on mingisugune asi vastu pidanud ja millal peaks sellele hooldust tegema. Lapsikust annab siin juurde menüüs helisüsteem. Siin on tavasoundid, mis tulevad ka tavaklio puhul ja siin on ka need, mis siis tuleb RS-ide puhul. Näiteks Nissan GT-R vajutad nuppu, siit saab kõvemaks seda veel heli panna ja gaasivajutusele. Tunne nagu ralliautos. Ma peaks ütlema, et see asi töötab väga hästi. Kõik on täielikult sünkroonis ja olen petnud nii mõnegi sõbra ära sellega. Nad kõik mõtlevad, et see ei ole võimalik, et nii väike auto teeb sellist täält. Aga see kõik butafooria. Ka selle käigukangi käsitsilülituse poole peal on võetud snitti ralliautodelt, sest nende puhul on käigud alla, tuleb kangi ettepoole lükata ja käigud juurde, tuleb kangi taapoole nihutada. Nagu ikka ühele korralikule sportautole kohaselt, peab leiduma ka autol launch control. Ka sellel leidub see. Kõigepealt tuleb lülitada käsiasendisse see käigukang, siit vajutada RS mode, näete, race. Siis tõmbad kaks hooba enda poole, launch control kiri tuli juurde, Renault Sporti kiri hakkas vilkuma, kaas põhja ja tull! Kui muidugi soovite, et need rehvid kestaksid natukene kauem, saab seda sama launch controlli teha ka sportasendis. Ikka täpselt samamoodi. Mõlemad hoovad enda poole, pidur peale, kaas põhja ja tuld. Meie reismonitor näitas 0-106,6 sekundit.
aga tehas ütleb 6,8. Raja peal sai nüüd ära hullatud ja vaatame siis ka sõidu poole üle. Sellel autol on elektrooniliselt reguleeritav esisilla diferentsiaal ja see reguleerib selle auto juhitavuse nii heaks, et tekib kohati tunne nagu oleks tagaveoline. Aga suurematel pidurdustel või järsemates kurvides on tunda, et tagaosa läheb kergemaks. See rool on minu arust väga fantastiline. Mõnusalt raske, väga täpne ja põhimõtteliselt võiks võtta selle auto kokku ühe lausega. Täpne nagu Sveitsi kell. Konkurentide poole pealt on siin Peugeot 208 GTI, Polo GTI Volkswagenilt kahjuks seda Eestis müüda veel hetkel. Ja samuti on ka Ford Fiesta ST. Muidugi jätab see auto häbisse kõik oma konkurendid, oma sõidudünaamika poole pealt. See auto on teistest tunduvalt kiirem ja palju parema juhitavusega. Ühesõnaga, see auto mulle meeldib väga ja see on leidnud ka minu unistuste garaasis oma koha.